Hola, hola. Gracias por estar. Perdón por el retraso, pero bueno, vamos un poquito retrasados en el programa y me recorrieron por 10 minutos. Pero bueno, aquí estamos y agradezco mucho que me estén acompañando. Esta transmisión, les comento, es para Fogata de Cuentos. ¿Qué es Fogata de Cuentos? Les comento para quienes no lo saben. Fogata de Cuentos es una iniciativa, un proyecto iniciativa del maestro Germán Argueta. Germán Argueta es un pionero en la cuentería en México, es un luchador, promotor incansable de la cultura y bueno, principalmente de la cuentería. Él dio inicio a este proyecto que inició junto con la contingencia que estamos viviendo. El, el objetivo primordial de este proyecto ha sido que cuentacuentos, narradores orales, cuenteros de alrededor del mundo podamos compartir con ustedes nuestro trabajo para poder hacer un poquito más ameno y llevadero este encierro que tenemos. Bueno, de esta manera nosotros compartimos con ustedes nuestro trabajo, nuestros cuentos, nuestras historias y bueno, ustedes comparten con nosotros su bella y agradable compañía. Ya empiezo a ver por ahí que algunos se empiezan a conectar. Muchísimas gracias. Y bueno, vamos a iniciar porque el tiempo que nos dan es un poquito corto. Antes de iniciar, bueno, quiero agradecer al maestro Argueta por haber dado inicio a este bello proyecto, el maestro Ibarlucea, que ha sido un administrador incansable, Araceli, que tampoco para. Gracias porque han creado un proyecto maravilloso en el cual, bueno, se han unido cuenteros de 20 países hasta donde tengo entendido el día de hoy. Los cuenteros pues ya los contamos por cientos y los espectadores por miles. Entonces creo que las expectativas de este proyecto no solamente se han alcanzado, sino que se han superado gracias a todos ustedes que nos ven y pues a todos los cuenteros, narradores que participamos. Yo les voy a contar unas pequeñas historias. Yo desde hace mucho tiempo cuento historias, pero mis historias son versadas, son rimadas y o declamadas. El día de hoy voy a compartir con ustedes Dogo. Dogo es una historia real ocurrida en la Sierra Mije del estado de Oaxaca y de la cual el profesor Alfredo Madrigal Gutiérrez pues se inspiró y escribió esta historia. Espero que les guste. Era una noche de invierno cruda y fría. Era una de esas noches en que se hacía dudar de la clemencia de Dios. Los animales más terribles se escondían en sus cuevas y los humildes en sus posilgas, denominación que podía dársele a las viviendas y cubiles de aquel lugar. En un hogar, una madre con los senos destrozados de tanto amamantar a su tierno hijo adorado, un niño enclenque a consecuencia de la falta de alimento y un padre que se encontró desesperado, pues no había alimento que darle a su familia. Y hacía días ya que se guardaba vigilia. Dogo, fiel perro guardián, aullando se lamentaba, y por todos los póstigos azotaba la terrible tempestad. De pronto, un rayo de luz ilumina el cielo y el interior alcanza, y el padre con júbilo ha exclamado: «Mira, querida, mira, la tormenta ha amainado. Vayamos por distintos senderos, al cerro, a la peña, a buscar 1 o 2 manojos de leña,
con que encendamos el caliente fuego. Vamos, mi amor, te ruego. Y agrega la madre, ¿y quién cuidará a este niño enclenque? Dogo, sí, Dogo lo cuidará, responderá con su vida. Salió la pareja de enamorados y al cabo de un buen rato han regresado. Ella con un manojo de leña que en el dentil tiró y el hombre con un venado entre los hombros que la tormenta al derribar un árbol mató. Sale Dogo a recibirlos con el gesto lleno de alegría, pero aún con las fauces llenas de sangre todavía. El padre, sin ser más considerado, le dice: ¿qué has hecho, perro malvado? Te has devorado a mi hijo. Levantóse el hacha y de un fuerte hachazo le voló los sesos. Entró apresurado al cuarto sin hacer más caso, esperando encontrar al niño destrozado. Y con asombro contempla al niño dormitado. Y en el suelo a dos lobos completamente destrozados. Postróse de rodillas como cuando perdemos lo que más queremos. Levantó a Dogo y dijo entre sollozos: perdóname, Dogo, perdóname. También los hombres nos equivocamos. Gracias. Esta fue la primera historia que comparto con ustedes. Estuve pensando cuál de las dos compartir primero y bueno, decidí que sería Dogo porque quiero que al terminar este video se queden ustedes con una pequeña sonrisa. Y es por eso que ahora voy a compartir con ustedes el tabaco. El tabaco es de autor anónimo, probablemente ibérico. Espero que les guste. Voy a referirles la historia de un caso curioso que a muchos de ustedes puede serles muy provechoso. Ursulina y Paco, que se idolatraban, para el matrimonio horas les faltaban. Unos días antes, con gran embeleso, Ursulina y Paco se dieron un beso, mas ella al besarlo le dice a su Paco: ajijo, ¿cómo te huele la boca a tabaco? Si no dejas ese vicio maldito, ya no nos casamos, querido Paquito. Desde aquel momento dejó Paco el vicio, haciendo al dejarlo un gran sacrificio. Triunfó la coyunda de la nicotina y por fin se unieron Paco y Ursulina. La noche de bodas hubo alegremente comilona y baile, como es consiguiente. Llegado el momento, Paco se llevó a Ursulina para su aposento. Úrsula esperaba, como toda esposa, que ahí él le dijera alguna cosa, pero el truán de Paco se hizo el distraído y profundamente se quedó dormido. Úrsula a Paquito no le dijo nada de aquella conducta tan inesperada, pensando que el pobre se hallaba cansado, aunque no era propio de recién casados. Pasó una semana sin que Paco diera a su linda esposa ni un beso siquiera, ni de hacerle un mimo Paco se acordaba, ni tampoco Úrsula se lo insinuaba, porque no es prudente que ninguna esposa deje de ser digna y pudorosa. Mas de aquel estado se cansó de fijo y una noche a Paco Úrsula le dijo: ¿qué te pasa, Paco? Te veo tan triste. ¿Es que de casado ya te arrepentiste? Y el fresco de Paco se hacía el dormido y le contestaba con algún ronquido. A la madre entonces, frente a aquel fracaso, Úrsula corriendo fue a contarle el caso, y la vieja vino hecha un basilisco, y le dijo al yerno: oye tú, Francisco, ¿quieres explicarme inmediatamente por qué mi niña te es indiferente? ¿Es que no lo sabes o no lo supones de todo casado las obligaciones? Sí, lo sé, señora, eso se adivina, pero la culpa de todo la tiene Ursulina, que ya no fumara, ella me lo ha exigido. Y yo sin tabaco, soy hombre perdido. No puedo animarme, no tengo energía, no tengo carácter, no tengo alegría. Y la vieja y la hija dejaron a Paco y corriendo fueron a buscar tabaco. Entre cigarrillo, picadura y puro, se gastaron 137 duros.
Y desde el momento en que llegó el tabaco, comenzó la dicha de Ursulina y Paco. Cada que un puro Paco se fumaba, de una nueva dicha Úrsula gozaba. Y los dos contentos y los dos dichosos eran un modelo de buenos esposos. A los pocos días de la paz bendita, de Úrsula sus padres fueron de visita. Al ver a sus hijos, que antes tan violentos, que con el tabaco se hallaban contentos. ¿Qué tal, hija mía? La madre le dice. Noto en tu carita mucho regocijo. Así es que la conducta que observaba Paco era tan solo debida al tabaco. Eso solo era, madre idolatrada. Ahora sí, mamita, no me pasa nada. Desde que ya fuma mi querido esposo, no hay hombre más bueno y más cariñoso. Cada que un puro fuma mi marido, cólmame de halagos muy agradecido. Ya no paso penas, ya no paso apuros. Hoy, hoy ya se ha fumado 17 puros. Don Juan Recaredo, padre de Ursulina, nunca había fumado ni una tagarnina. Así es que la vieja quiso ver si el tabaco surtía el efecto lo mismo que a Paco. Por eso le dice, ¿por qué no pruebas fumar, Recaredo? Unas cuantas brevas. Hace tiempo que te noto tan alicaído, tan desamorado, tan desfallecido, que puede que el ánimo se te levante y el tabaco sirva como estimulante. Don Juan Recaredo contestó al momento, poniendo al hablar mucho sentimiento. No creas, esposa, que pueda el tabaco surtirme el efecto lo mismo que a Paco. El ánimo mío no hay quien lo suba, aunque me fumara la isla de Cuba. ¿Qué tal? Espero que les haya gustado y espero que realmente se puedan quedar con una pequeña sonrisa en la cara, en la boca. Bueno, pues hasta aquí ha llegado mi transmisión. Les agradezco mucho que me hayan acompañado, de verdad es muy gratificante el poder compartir yo con ustedes mi trabajo, pero lo más gratificante es que ustedes compartan su compañía conmigo. De verdad, ya veo por ahí algunos que se conectaron. De verdad les agradezco mucho su compañía. Muchas gracias. Nos vemos pronto. Que estén muy bien. Job, ya te vi por ahí.